Vawisun hi tarik ni 20 April, kum 2026 a nih a. Hi airport-a hi Kimi hai ko thak tuma kan fe mek a. Vawituk hin jam a nasa khawp el a, rapthlak a nih hi, ka thlir ngai der nawh. Tuhin ISBT kan la phak naw deu a. Jam a tam a nih, rap tam, motor lien, super, night super le bus hai, truck hai. Um vawng a tam a, tam a hi. Tam a nih. Ei tlan mumal thei zuk tlan met a, hi jam nawk khawm a nih hi, hma tieng hi rapthlak tam. Jam nawk ta. ISBT phak hma ni kan um a hi. Hi kan hung tieng hin Kimi le a nu'n inṭhung a hi va hi. Kimi, voi khat char hmel suklang ve ta la, nang inthup char char i maw ta a. Hi va hi ni hi check up a hung an na hi, Pathien zar an ṭha a. Hi hma tieng hin an tlangval pa um bawk a hi. To ṭawk ṭawk a, van mi poi hril hmel naw khawp el hi. To thei khawp el a hi, mi poi chu hril naw nih. Hi va hi nu, pi, nu i man ta li hming i ti ta kha, i ti ta kha. Aw, Ṭanpui maw. Hi Pu Chaltawnlien a sangnu a nih ama hi. Tun airport-a va thakin kan fe mek a. Ni sien lam hi. Vawituk chu motor tam tak hi kan tlan mumal thei naw ni ti poi khawp el. Poi tak an ta.